ubona ko morale hariya ku ruhande rw'abafana ko ikomeje kuba nyinshi cyane hariya. ubona ko abafana b'abahinzi cyari ko mupira ubona ipoto neza cyane ya kurande kwa Kigeli. urabona ko rero ikipe ya Nyabireke ikomeje kubaja imbere n'amanota 68 ku manota 60 ku ruhande rwa Basigeme. rero tege amatwi rero kugira ngo turagure abanyamakuru babashije kugera hano tege amatwi kugira ngo turagure abanyamakuru babashije kugera hano. abanyamakuru kabisa baje kwifatanya natwe muramira wiki Foundation muramira kabisa muramira wiki wakutoka mjipata sana kabisa. wakabiri twamugenze twese Isupo TV umunyamakuru wa kabiri akaba yitwa Mugenzi twese uturuka ni Isupo TV. umunyamakuru wa gatatu akitwa Hatungimana Desire B&B FM. turuka muri B&B FM kabisa no. umunyamakuru wa gatanu akitwa Munyantore Eric waje turuka munyarwandapro.com. undi munyamakuru akitwa Dusabimana Ishimwe Jeanne Paul muramuzi cyane ukorera RBA nawe akaba yamaze kugira hano kwifatanya natwe nakatwa Dusabimana Ishimwe Jeanne Paul wa RBA nawe akaba yamaze kugira hano kabisa. tumwakira neza cyane. abahari umuvandimwe bamuzi kuri tuje ibicu mu bicu wa RBA. aba ari kumwe n'uwitwa niyo yita Egide mama urwagasabo kwa Scovia. yitwa niyo yita Egide witwa Emmanuel Nkangura New Time nyamakuru cya New Time akaba yitwa Nkangura Emmanuel. hano waza ubundi munyamakuru yashitse hano ni Dodos Kaitankole Umwezi FM. turuka muri Umwezi FM. wanda kaitwa John Pichamomaka RBA guturuka muri John Pichamomaka guturuka muri RBA. wanda kaitwa Vida Sports. aba ni abanyamakuru babashije kugira ngo bifatikanye
n'izi mpunzi zaje gukina iyi mikino igiye itandukanye hano mu nkambi yacu ya Mahama. Kabisa aba nibo banyamakuru baje hano kwifatikanya natwe hano umupira abafana bagiye turawusatamira ku manota 70. Match ikaba irangiye. Match ikaba irangiye kuri muri tubateranyije n'amafoto Imezete kwa Ngwaru. Amakuru mbese iyi match irangiye mutsinze uyibonye gute ubyumvise gute urabifata gute? Match yari nziza kandi twakinye neza game abari abantu batanu kandi twakinye ko turi batanu kandi byose tubikesha umutoza wacu mwiza Manudi kabisa. Niki rero wabwira abakinyi mwakinanye? Abakinyi twakinanye prestation umukino nyine abaho gutsinda no gutsindwa abagomba kuboneka amakipe abiri umwitsinda igiye tugatsindwa ikindi kandi bagiye gutegura tuzahura umwaka utaha. Rero abafana bakubwiye inyuma rero niki wabagenera? Abafana batugiye inyuma turabakunda kandi cyane tuzongera duze umwaka utaha kandi n'umwaka utaha tuzagutwara. Sawa arakoze. Umufana mukuru rero niki wabwira abantu bawe? Abantu banjye genda bashimira cyane kuko umukino dukinnye hano abantu babona ko twitoje tuberetse impano nyabeke imbere cyane oji Putin ibintu wabwiye birangiye bikoze byarangiye mani nabisoma. Niki wabwira abantu rero basize Nyabeke? Abantu nasize Nyabeke ejo umunsi w'ejo kabisa nisho nukuba igikombe kabisa. Putin yakoze cyane rero bagenzi bi gahondo bimeze bite? Sawa umufana mukuru niki wabwira abafana bagenzi bawe? Nukongera bagafana bagafana oji bimeze bite? Ni sawa Nyabire urabona ibintu bimeze sawa Cameraman igikombe oji Nyabeke
Viva!